Hwnkhe tabuk hwnkhe belai chwng nogo thanglai tonglai philaha. Exam rok paiwi nogo kiphilai tonglaikha hwnkhe. Khum rok naithokma naithokma cha pata rok, o buphang naithokma bubar bar tongo. 3 hours later. Few moments later. Hwnkhe tabuk hwnkhe belai ang tete songni bara o sokphaijak hwnkhe ano song tongo ang ya tok bahan song tongo khoklo bai khe hwnkhe twi rok tukubaiwi. Ano song tongmano aswk phunuk manliya, lengmani bagwi lama rogo, hai lwngka borok chama hwnkhe ba phunuk manliya norokno aswk hwnkhe tabuk twi rok tukubaiwi manwi song tongkha ang manwi songbaiwi mai cha sinai haikhe mairok songbaiwi ta chanai ta muya kho tabuk hwnkhe mungwi, mairok muirok mungwi chanai khe naithokdi chaya sak. Kokolo bai tok bahan, aro kol tongo, omo khe chicken leg piece kotorma, bo kaisa se tang khurujak ya, omo khe kotorma, omo khe bwkha, khe tabuk ang bono kaham khe kolwi mokhong rok rwna, erpore rokno bai wngkha. A bokhorok se tongo le, ma tongsi se tongo. A bokhorok kotorma. Chosma thwng hai se. Le, a bokhorok kotorma. Tongma jar a bwta. Khalai sma tonglai sio. A sen ma su su toro lai. Ma rings paper. Coke man. Chosma thwini Coke. Le, tei kaisa a bokhorok kotorma. Kotorma tei kaisa. Soba song le ang songo. Swba chanai bo. Nwng ma chanai. Naidi sedi. Cheng. Aswk dorok khe ma serai le ha. A kotorma no. Naibaikha de a kotorma swba swba chanai. Nogra kaphai bai di.